хьэлкӏи, я теплъэкӏи, я къекӏуэкӏыкӏакӏи зэмыщхь куэд щопсэу мыбы. Ауэ псоми я ӏэнатӏэри къапэщылъри зыщ. Къуэрылъху цӏыкӏухэм я бзэрабзэ макъ, я жьэгу пащхьэ нэхур, хуиту щыт я пщӏантӏэр. Мисэри, си къуэмрэ си нысэмрэ сыкъыщашам, дунейр къэкъутэжа къысщыхъуат. Тхьэ дыдэ сесэжакӏэ. Атӏэ сыт ӏэмалу диӏэр? Илъэсий жыпӏа? Хьэуэ, хьэуэ. Пы, тхьэ дыдэ угъэщӏэгъуэнкӏэ. Сыт, ахэм уашэжыну укъаша уфӏэщӏыра атӏэ? Сэри къалэм сыкъашэжа. Тхьэмахуэ темыкӏыу си хьэпшыпыжь тӏэкӏухэр зэралъхьэри, санаторэ удошэ къызжаӏа. Фӏым сыщыгугъыурэ си гурыгъри ирагъэжащ. Бын димыӏэу зыри къытхэткъым, ауэ ди мылъкуращ зыхуея ахэр. Лей дыхъужащ, дыӏэмалыншэщ, ди жьыгъэр зэдэдгъэкӏуэнущ. Сэ мыгъуэ, си пенсэжь тӏэкӏур зэхуэсхьэсат, сыхагъэзыхьащ, ахъшэ зэхуэпхьэсахэр къыдэт, дачэ къэтщэхуну жари. Щахуэзмыдэми, си къуитӏым унэри, хапӏэри ящэри, тӏуми машинэ зырыз къащэхуа, сэ лей сыхъуа. Ей, зэман, зэман. Хъунщ, хъунщ, Сачинит, умыгумэщӏ уэри. Езыр зэманыр шэджагъуашхэм нэсакӏуэ. Сынакӏуэ зыгуэр дедзэкъэн, псымлыхъу гуэр тщӏын. Накӏуэ, Мухьэмэд, дэри дгъэшхэнщ. Сэ илъэситху хъуауэ дохутыр нэхъыщхьэу сыщолажьэ лӏыжь-фызыжь зеиншэхэмрэ ныкъуэдыкъуэхэмрэ щапӏыж унэм. Сэ къыхэсха лэжьыгъэм зэхуэмыдэу бгъэдыхьащ къыздалъхуахэри, си ныбжьэгъухэри, си ӏыхьлыхэри. Хэти жиӏэт дохутыр цӏэр згъэпуду. Апхуэдэ мыхьэнэншэ щхьэкӏэ дохутыр ӏэщӏагъэр къыхэсхын хуэмеяуэ. Ауан сыкъэзыщӏри мащӏэкъым. Мамэ, сыт мыгъуэ укъэкӏуа? Услъагъуну сыкъэкӏуащ, сипхъу цӏыкӏу. Къеблагъэ, къыщӏыхьэ. А си унагъуэр бэгъуэт, анэ уиӏэу пщӏэжыркъэ уэ? Лэжьапӏэ мыхъумэ, зыри щыӏэжкъэ мы дунейм? Мамэ, уэ Тхьэм щхьэкӏэ уузыншэщ, мыбы щӏэлъхэр сэ куэдкӏэ нэхъ къысхуэныкъуэщ, уигу къомыгъауэ. А нынын, абы жиӏэм еплъыт. Цӏыхухэм къысхужаӏэр пщӏэрэ уэ? А уи пхъум щӏэныгъэ иӏатэм, зыри зыхуэмеиж лӏыжь-фызыжьхэм я деж щылэжьэнутэкъым, жаӏэ. Мамэ, ахэм жаӏэр сэркӏэ зырикӏщ. Мыбы щӏэлъхэм сэ сэбэп сахуохъу, мыхэр къысхуэныкъуэщ. Акъыл зиӏэм ар къыгуроӏуэ. Аращ, аращ, сипхъу. Тхьэм уигъэпсэу. Афэрым. Хъунщ, сипхъу цӏыкӏу, услъагъуну сыкъэкӏуат, иджы сэ сыкӏуэжынщ. Накӏуэ, мамэ, упсэу. Къэкӏуэж псынщӏэу. Мы лӏыжь-фызыжь сэбэпыншэхэм щхьэ уакъыхэна? Ди курсым уэр нэхърэ нэхъыфӏу еджа къытхэткъым. Уи ӏэпэр патхъыу укъащтэнущ клиникэм. Сэ яжесӏагъыхэщ. Сыт, Люся, ауан сыкъэпщӏу ара? Сэ си лэжьыгъэр фӏыуэ солъагъу икӏи сигу ирохь. Сыт щыӏэ гъащӏэм и удыну? Аӏей, Тхьэм щхьэкӏэ щыгъэтыт, сомыгъалӏэт иджы. Сэ къэзлэжьыр пцӏыхуащэрэт, сымаджэр къыщӏыхьэрэ, и узыр къызжиӏэрэ. Интернетыр зэӏузохри, узыр къызогъуэтри, хущхъуэ гуэр хузотх. Си приемыр сом миниплӏ-минитху и уасэщ, жызоӏэри, къатызоуд. Мис аращ узэрылэжьэн хуейр. Люся, гуэныхьщ ауэ быщӏэр. Адэ, сызэгуомыгъэуд, ехэс атӏэ уи лӏыжь-фызыжь зримыпэсыжхэм. Фӏыкӏэ. Фӏыкӏэ. Сымис, сымис, сыт къэхъуар? Сымаджэ къэтша. Сыт къыщыщӏар, дэнэ къыздифшар? Гъуэгубгъум и деж хуэхауэ щыхуэтащ, ерагъыу зекъузэжащ. Артур, дэнэ фыщыӏэ? Линэ, укъыткъым. Сыфхуей, сымаджэр гъуэлъыпӏэм вгъэгъуэлъ. Зыщӏэбэга си адэрауэ пӏэрэ? Я дэ ди Тхьэшхуэ, сыту гугъущэ адэншэу упсэуну. Къызжепӏэну сыхуейщ иджыпсту. Хэт си адэр? Анэр къыпащӏыкӏкъым къурэ щхьэкӏэм. Адэри псэунукъым тӏэуней. Щоукӏытэр пимылъытэу и щхьэм, жьы щыхыфӏэзыдзэм мы дунейм. Нобэрей ди теплъэгъуэ цӏыкӏури зытеухуар а гупсысэрщ. Жьыхэр щаӏыгъ унэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, фӏыуэ ямылъагъужхэм я унэ. Зэлыхь схуэмышэчыжыххэм хуэдэ гъащӏэ. Тобэ! Сыту сыбзылъхугъэ бэшэч сэ! Ирочкэ, сыт къэхъуар? Сыкъэбгъэщтаи унэжьи. Сыту ӏейуэ утхьэусыхэрэ? Сыт абы нэхъыбэу къэбгъэхъунур? Мы унэ бэнзэвыр схуэшэчыжыххэкъым. Зыздэзгъэпсэхун тэрэзу згъуэткъым, пцӏыхуну ухуеймэ. Мыдэкӏэ сокӏуэри, уи анэр си лъабжьэм къыщӏоджэразэ. Модэкӏэ сокӏуэри, ебгъунлъэкӏыу мэпэщащэ. Уэ дэ ди Тхьэ, сыт щыгъуэ сэ тыншыгъуэ щызгъуэтынур? Ирэ, апхуэдэу зомыкӏ, си анэр дэ зыкӏи зэран къытхуэхъукъым. Мэпщафӏэкъэ, мэтхьэщӏэкъэ, мэжьыщӏэкъэ, ди Маришэ кӏэлъоплъкъэ, сэбэп къытхуохъукъэ, сыткӏэ уи зэран? Ди унэм пэшитӏ къыпысщӏыхьыжынущ, зэуэ згъэхьэзыращ, псори си ӏэм ещӏыж. Мыдэ, мыдэ, мыбы жиӏэр. Сыт щыгъуэ ар щыпщӏынур? Пылыр уафэм щыкъакъым. Сэ иджыпстущ сыщыхуейр. Иджыпстущ къыбгурыӏуэну щытмэ. Гъащӏэр макӏуэ зытпӏытӏ-зытхузурэ. Сщӏынущ. Шыжэгъыным хуэдэу уиувыкӏауэ, си анэм зигъэхъейуэ бдэкъым. Дэнэ сэбгъэхьынур? Сригъэджащ, сипӏащ, си лъэ сытригъэуващ. Уэ уи лъэ утет? Шылъэгум ещхьу убопщыхь, насыпыншэ. А унэжьын зэ увыӏэжкъэ нобэ. Ди анэр сабэм хэсу ремонтыр зэрысщӏынур къызгурыӏуэкъым. Ар къарусыз хъуащ, щыхуейм зегъэукӏурий, щыхуейм зегъэпсэху, гугъу ехьынущ. Сщӏэкъым зэрысщӏынур. Цӏыху къумэр ар, тӏасэ. Уэ сыт пцӏыхур езы? ӏуданэ зэрына пхузэхэхкъым. Уэ дэ ди Тхьэ, псори сэращ зи фэм дэкӏыр. ӏуэхум и хэкӏыпӏэу иджы къэбгупсысар сыт? Сэ укъызэдэӏумэ, ди ӏуэхур кӏуэтэнущ. Сэ мамэчкэ гугъу езгъэхьыну сыхуейкъым. Мазэ зытӏущкӏэ дгъэкӏуэнщи щыдгъэӏэнщ. Дэри ди ӏуэхухэр зэнэдгъэсынщ. Уэлей, хъунтэм апхуэдэу тщӏымэ. Цӏыху тӏорысэхэм загъэпсэху. Ау, сыт цӏыхухэм къытхужаӏэнур? Ар дауэ уигу къэкӏа? Уи жьэм банэху ӏураулъэф. Мыдэ, мыдэ! Сыт жызмыӏэми, Хьэфӏыцӏэ и къудуру удолъей. Сэ мазэ зытӏущ зэзгъэкӏуэну. Афӏэкӏа сэ апхуэдэу сыпсэужыфыну. Фи макъ мыӏэтауэ, щхьэ фызэмыпсалъэрэ? Елэнхэм хуэдэу фызэхуимылъ, пщӏэ зыхуэфщӏ. Уи къуэм къыгурымыӏуэу къилыдыкӏати аращ. Сыт на, си ӏуэхуу зефхуэр сэ схуземыхуэжу лэжьащ. Си щхьэ ӏуэху схузехуэжын хуейуэ солъытэ. Ди анэ, дэ уэ ӏуэху зомыхуэжыфу жытӏакъым. Аращ, мамэчкэ, дэ уэ уздэтшэнур пщӏащэрэт. Хьэуам и къабзагъэм уитхьэкъуу. О, ар сыт хуэдэ жэнэт щӏыпӏэ, мамэ? Цӏыху тӏорысэхэм здыкӏэлъыплъ, я узыншагъэ здрагъэфӏакӏуэ, тхъэжыгъуэр зи махуэ унэщ ар. Кӏэлъыплъ унэкъым абы зэреджэр. Атӏэ фӏыуэ ямылъагъужхэм я унэщ ар. Хьэуэ, хьэуэ, ар жомыӏэххэ, мамэ. Уи къуэмрэ сэрэ тхьэмахуэ къэс дынэкӏуэнущ. Мазэ тӏокӏуитӏ дгъэхькъэ? Итӏанэ укъэтщтэжынщ. Ди унэр цӏыкӏущ, гугъу ӏей дохь. Мамэ, ремонтым щӏэддзэнущ. Ар дыбзри дыдыжа ӏуэхущ. Зыгъэхьэзыр. Пщэдджыжь утшэнущ. Ирэ япсэлъагъэхэщ. Унэ хъарзынэ. Унэ хъарзынэ. Жьы хъуахэр щыхыфӏадзэхэм я унэ. Сыт си ӏэмал? Сыхуит сымыкӏуэн? Лидэ, усэжа-тӏэ? Иджыри узэрынэщхъейщ итӏанэ. Апхуэдэу хъунукъым. Сэри зэ щхьэкӏэ сымаджэ сыхъуат, мыбы сыкъызэрыхутам папщӏэ. Иужькӏэ хуэм-хуэмурэ сеувэлӏащ. Апхуэдэу Лидэ къыщыхутащ жьыхэр щаӏыгъ унэм. Лидэ хуэдэ куэдым я гъащӏэ псор щахь мы унэ нэщхъейм. Ахэм псоми я гугъэр хахкъым, зэм-зэм я гъащӏэ псор щахьа унэм екӏуэлэжынкӏэ. Йожьэхэ ахэр быным я гулъытэм, йожьэхэ ахэр быным я гукӏэгъум, йожьэхэ ахэр бын лъагъуныгъэм. Папуэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэхэ, дауэ нэху фыкъекӏа си дуней нэхукъэ? Тхьэм уигъэпсэу хъуну. Хьэуэ, хьэуэ, сэ апхуэдэ къуэ сиӏэкъым. Абы сишэжынущ, и ӏуэхухэр зэриухыу. Сыт дэ тщӏэнур? Къытхуэмеижхэм уахэс нэхърэ мыбдеж нэхъ дыщотынш. Дагъашхэ, къыткӏэлъоплъ, дызыхуейр дагъэгъуэт. Сыт хуэдэу дахэ дыдэ сщӏа ди унэр, къыпхуэцӏыхужынукъым. Куэд щӏауэ укъакӏуэтэкъыми сызэгуэпт. Сыхущӏыхьакъым, ӏуэху сиӏэт. Уи анэм нэхърэ нэхъыщхьэ сыт хуэдэ ӏуэху уиӏэр? Сишэжынущ. Уэрэ къэкӏуащ, схъуэнщи сыт? Си щхьэр мэджэрэз. Уи давлением сеплъын сэ, Розэ. Уи лажьэр сэ соцӏыху, уи къуэр къызэрымыкӏуэращ, икӏи къэпсалъэркъым. Си деж къэмыкӏуэр ӏуэхукъым, сымаджэмэ жызори аращ. Я Алыхь къысхуэхъумэ, машинэшхуэ исщ, си гур дзапэкӏэ сӏыгъщ. Сэ си ӏуэхур нэхъыфӏщ, бын мыгъуи сиӏэкъым. Мыбы сэ насыпыншэр сыщӏыщыӏэр аращ. Фэ зывгъэлӏэжу щӏэпсэуахэм мыбдеж къратащ. Аращ мыгъуэ фэ фызыгъэсымаджэр. Нтӏэ ар ирикъукъэ, уэ гъащӏэ зэпта быным ущыхыфӏидзэжкӏэ? Сэ сыхыфӏидзэжакъым, сишэжынущ, дапщэрэ вжесӏа, сишэжынущ. Нтӏэ, нтӏэ, Розэ, уишэжынущ. Иджыпсту хуэзэркъыми аращ. Узэгуэмых абы щхьэкӏэ. Сыт щыӏэ, лӏыжь, здис унагъуэм нэхъ лъапӏэ? Си анэм къызыхуэжаӏэ. Къалэшхуэм кӏуэуэ дэтӏысхьэжу и закъуэу анэр щӏэзнам. Нэлат изохыр адыгэлӏу тезылъхьэ я анэхэм бэлыхь. Сэ сызыхэфт адыгэлӏ къэвмыхь фи анэм и гуэныхь. Фӏохъус апщий! Нывжызоӏэ, нобэ Тхьэм и нэфӏ зыщихуэну къеблэгъа псоми. Атӏэ, сэ сыкъэпцӏыхужауэ къыщӏэкӏынщ. Хъуэжэ жыхуаӏэр сэращ. Сэ ӏэджэми сылӏауэ ягъэхъыбар, жэнэтым и курыкупсэм сакъыфӏинауэ сахуимыкӏыжу. Ауэ ар псори пцӏыщ. Сыт хьэдрыхэ нэс ущӏэкӏуэн хуейр? Мыдежым хьэкъущыпэ бизнес щызухуэфынукӏэ. Атӏэ, щӏыдодзэ. Унэбжьэ дахэр хуэсщӏыжакъэ? Мы ди нысэм сыт епщӏэнур сэ? Темыхуэж Алыхьталэ псэм, Акуцинэ мыгъуэ! Пэжри, мыращ къэзгупсысар. Сыт къэбгупсысар? Доуэри, дахэ цӏыкӏум хуэдэу, сбор жаӏэу ди къуэхэр армэм щыӏэхукӏэ, мыткӏэ армэ хабзэм тету ди нысэхэр догъасэ. Сыт зы мыгъуэ зыхуедгъэсэнур? Дауэ зэредгъэсэнур? Едгъэсэнщ а фарзхэм. Дэтхэнэ фарзхэм? Япэрауэ, ялӏхэм зэрахущытын хуейм. Етӏуанэрауэ, нэхъыжьхэм зызэрыхуащӏын хуейм. Ещанэрауэ, дэ гуащэ дыщэхэм пщӏэ къызэрытхуащӏын хуейм. Уей, Бабынэ, ауэ дысу уэ къебжэкӏа, дэ тщӏыкӏыр мащӏэрамэ. Умыгузавэ. Мис мы тхылъым псори дахэ дыдэу итщ. Адыгэ нысэмрэ адыгэ гуащэмрэ я зэхуаку дэлъын хуей хабзэр зытхар Хьэӏупэ Джэбрэӏилщ. Ар телевизорым ита композиторышхуэра жыхуэпӏэр? Нтӏэ. Доуэри, программэр зэхыдолъхьэри, расписание зэхыдогъэувэри, догъасэхэр. О, тхылъыр щыдиӏэкӏэ, дыкъыщӏэувыӏэни, дыкъыщӏикӏуэтыни слъагъуркъым. Щӏыдодзэ! Мадинэ, сэ сыкъыпхуэкӏуэжащ. Фӏыуэ дыпхуезэша, зэрыкъуажэу, лъэныкъуитӏ. Дауэ иджы сыхъуну? Сэ уэ узмылъагъуу. Фу, реклама! Мадинэ, сэ уэращ сыкъыпхуэкӏуэжар. Сэ иджыри къэзгъэзэжынущ. Сыту хуабжьу сигу укъэкӏа? Сыт щыгъуи укъэкӏуа? Сыт щыгъуи укӏуэжа? Мес, и ныбжьэгъухэм я дей яшэж. Дауэ нэху сыкъэзгъэщыну сэ? Уэлэхьи, си лъакъуэбэцхэр зырызу къыхуэзгъэхъун. Си щхьэфӏи. Зыгуэрым жиӏауэ Ущымыгъуэ, Тхьэм ди ӏуэху мыпхуэдэу екӏуэкӏмэ, фызабэ зыбжанэ тхьэмыщкӏэ тхуэгъэшхэну къыщӏэкӏынум. Къысхухэплъэт, си пациент къом. Дауэ фыщытхэ, е? Хъарзынэ! Си дей фыкъакӏуэ хъарзынэ фэзгъэлъагъун. Иджы зэрывгъэцӏыхупэ, Хьэнэф ипхъу Хьэнифэ ӏэзэшхуэр сэра. Ай, мамулэ! Мамулэ! Иджы фыкъысхуей къыфхэтх, мис а нетӏэ адрес жысӏамкӏэ сыкъэвгъуэтынщ. Уэйжи! Дотхъэ! А! Тхьэм фигъэпсэу.